Huawei Pro 80 Ultra'da tuş takım seslerini nasıl açacağınızı göstereceğim. Öncelikle ayarları açalım. Ardından sesler ve titreşim bölümünü bulup seçelim. Aşağı kaydırın ve burada daha fazla ayara gidin. Şimdi tuş takımı tonlarını bulun, kaydolun ve tercihinize göre varsayılanı veya melodiyi seçin. İkisini de görebilir, ikisini de duyabilirsiniz. Hatta ses seviyesini biraz artırayım. Cihaz. Şimdi melodi olarak ayarlandı ve eğer varsayılan tonlara geçerseniz onları da burada bulabilirsiniz. İşte bu kadar, hepsi bu. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğeni bırakın.